Hashtag mabaphila abantu kwilizwe loMzantsi Afrika. Ngomhla ka-6 kaMeyi 2023 ndizawube ndifumaneka eGompo Hall e-East London. Ndawube ndispeshalayiza ngee-product zentlantla nezentando nezofumana umsebenzi. Siyawube sine-event phayana kaMasikhandi ebizwa ngoVela Masikhandi sendingangawe. Kulapho ke ndiyawube ndisondeza uncedo ebantwini simahla. Ndiyawube ndiphethe ama-product wabantu abathi badinga intlahla ebomini babo, abantu abathi bona badinga ukuthandwa ebomini babo, abantu abazawube besithi kudala besehla besenyuka befuna umsebenzi, kodwa uba uthe wakhawuleza watsibela phayana uyawufika ii-product zikaDr LELO zikhona uzifumane, kwaye ziya kube zifumaneka mahala ngalaa mhla kuphela. Yilaa mini yodwa ke yawube uzifumana mahala kuba sawube sine-event kaMasikhandi. Ndinqwenela ke wonke umntu angafumana iproduct yakhe ayisebenzise ukuthi kutshintshe impilo yakhe, ngoba amakhambi wesintu ngalana sikhule ngawo. Amakhambi wesintu ngawo anamandla okutshintsha impilo yethu, ngoba asidibanisa nookhokho bethu abangasekhoyo. Ngawo esikwazi ukukhala kuwo kutsho kushukuma amathambo asemakhaya, ajika ajonge ngakuthi, enze iminqweno esiyiphalaza kuwo. Camagu, mabaphile abantu kwilizwe loMzantsi Afrika. Hashtag Masikhandi, vela sendingangawe.